lebih daripada nani dok, siap sedia melayani itu terminologinya. Molo di dok bebas, siap sedia melayani. Sorotan do public figure do kamu, public figure do kamu angin. Ayo nami untuk do situai, dan amannya ada minna. Ayo nami untuk do bapak ni siapa ada minna. Ayo nami untuk do situai siang do puang. Baraga sore besok turun jepu bola ma barhala do ni huria dalam upaya meningkatkan tingkat keaktifan. Alai mulu di merek kamu asingon naroi betu si dangui naroi betu si dangui di telepon tong dangulo bahwa kamu mah tupat ditata asa ulon di petitai nama manda potton wes di huria.